N suura n Duuma, zaŋmi n zugu yɛli shɛli din paai ma ŋɔ, di gari ma yaa pam. A mali alaafee? Farid ni yɛli yɛtɔɣa shɛli maa, yɛlimaŋli n-nyɛ li. Ka kul lihi ni man n kɔŋko nyɛ a bia, a lan ka bia luɣ shɛli, ka Naawuni yu ma ni ka n dɔɣi bihi ayi. Ka lala yɛlimuɣisirili maa pahi ma m bipuɣimbila Naawuni ka a kul kɔŋ a yɛn niŋ shɛm m-bo faako ti ma. Man napala m-bani maa, ka bɛ guri ka taɣiri ma. Yɛlli ŋɔ yi paai ŋun ka so hal di ni ku yɛn be. Nir ni ku lihi a, o ko lihi a mi haŋkali la, a mi jɛrigiya pam, a ka haŋkali. Wula ka yɛtɔɣili yɛn muɣis a, ka nyin lihi ka nyin dini maa kpe ka dunia yaaŋa zuɣu? Yɛlli ŋɔ zuɣu n kɔŋ lan ti zo doo, ka kɔŋ m paɣa talli, man ku tooi ʒini dooyili. Yɔɣirigu n-daa yɛli dina ni niriba mi o yɛlli. Ma dunianima n-yɛli ni nira yi yiɣisina ka o ba ni o ma kani ka chɛ o, to o mi wahala di biɛɣu n-na neeri maa. Amaa a ba zuɣu di saɣiya mini a ma zuɣu di saɣiya kɔŋko zuɣu, sokam di yuya ni o ba ni o ma beni. Hali lala maa, di tooi niŋdi niriba pam ka a ku nya ka so be hal shɛli ka di nyɛla alizini m-miri o ni zaɣ pam. Pa n suhiri o, Masa, di ŋmaai yɛtɔɣa puuni hankali dii kani. Nyini n-daŋmi o laɣibu. Di yi di niŋ ka o di bɔra, maybe man naan ku lahi pahi ayi. To nyama bipuɣiŋga ŋɔ ŋun ba beni, o ma beni, hal o yab doo beni, amaa ka o di nyɛ ninsal ka pa ninsala. Shee suɣilonim tira lahibali sinii palli ka bɛ yihiri ŋɔ na, ka boli li n ko yɛlli. N ko yɛlli. Paɣ sani ka di nyɛ. A mi yi bɔri ni a baŋ bee a dihi tabili ni a paɣ sani ka di nyɛ, nyin na chɛ ka o lab o yiŋa. Binshɛɣu din mali o ŋɔ maa tuhili puuni niriba bi yɛli muɣisira ŋun dini ŋɔ maa dina bi kana. Bɔ n-chɛ ka yɛlli ŋɔ ti kpalim bipuɣimbila ŋɔ kɔŋko yɛlli? Domi o yab doo nyɛla ŋun tibiri ka dunia zaasa mi o yɛla, ka o ti kɔŋ gom ka ka ŋun nyɛhiri o nintam, ka o ba beni, ka o ma beni, ka o yab doo beni. Bɔhimi sinii ŋɔ yɛla n-ko yɛlli. Yɛlimaŋli, daadam kɔŋko shiri mi o yɛtɔɣa muɣisira. N Duuma, a ku ka n suura. Nyini n-nam ma n suura mali ti ma.